ase. Aru ekdin moi jun gumti ekta te phasise na. Hoi, hoi. Etu tu aro. Etu manu para marise ni koina. Manu la gumti thakise koila na. Manu para marise ni koina tu etu hani para kamura para ya khai para koa aro. Moi tu sati para oki para tiu kurise ni koina poi khai. Hoi, tai la bui, tai la kura la ase. Etu kauri la mangso hoa para. Sati tu anda kore tai bishi khai dina pabo thaka. Poila yo. Poila yo. Ka khai na ase. Hello viewers, after long time aha ase. To sob manu ke Happy New Year salam janai dia ase. To aji tu etu sati poila mili thaka la sati ase. To tai bi alag jaga te thaki aro moi bi alag jaga te thaki, ena hoina log pai na tai bi ai New Year nam te aro 2025 te tai bi alag te jaga te jai jabole ase aro moi bi alag jaga te jai jabole ase, alag alag thakibole ase moi jun tu. To aji tu moi jun eneka ki kobo na bhat chat bonai na khabo. Eni mukbang tu nohoi de, eni funny mukbang type la ase. To etu khan bonabo koina eneka ola ase. To moi jun para etu traditional la etu mata khan, etu mala khan lagai ase na. To etu tu eni kobi, kama room te thakise to sati para tu lagabo ro koa para tu moi tu Aoleng bi nohoi na ki ki koisile, aji log pa ase moi jun tu, to lagabo ro, eku nohoi ro koa para tu, ai, Konyak traditional ni ase koina etu laga la, etu mala khan ase koina etu janai di ase. To etia aro sati ke chance dibo. Hello guys, this is Jem. Once again, welcome back to Akham Vlog. So finally, we are prank day. So we are going to do some mukbang today. So I hope you enjoy this moment. So let's enjoy together. Let's go. Chalo, etia tu khabo de. Shuru kuribo. Chalo. Etia tu aru etu tomato aru etu piyaj ase. Hoi. Aru etu phulkobi, not phulkobi. Bandhan kobi. Bandhan kobi aru etu ki green chili aru etu this is a pork meat. So we are aru etu lai pata. Etu lai pata ase aru etu bhat ase, alu ase, meat khan bishi ase. To shuru kuri dibo dei. Puri thakibo de, moi khotom hoi. Moi, tai puri thakibo, moi khotom kuribo, aru last moi kuribo. Moi tu sapna te tak bi apni miss kuri thakibo. Moi kot kote jaile na. Hoi to, bacha time la ase tu na. Hoi. Etu karne English para koi ajikali childhood friend. To sati tu bacha time la tu kitia bi pabo na pare. Na? Eneka wang form ti kura time te chingbong te bole nai khili thaka ra. Hoi, to Amul cup la daba daba thaka. Man time te tu olai je hoile bi etu ball gani bi etu jani na longli kuri thaka ro. Etu bura khan para etu ki ko mat ki ki banabo koina etu rusi sapa kura etu kiba plastic te pani na khili thaka ro. Koina yat ase na nai? Oh, yat ase. Aru etia sati khan bishi manu, moi ekta example dibole mon ase, sati khan bishi manu etia drugs la line te ja ase. Bishi enika ja ase hoile bi ekdin toh bhal hoina ekelog enika buhibo paribo koina etu bi biswas para ekta kotha koi ase. Right, right. Sati khan bi sai ase koile toh janibo. Sati bi ki hoise? Ma baba khan sob ja piche te murgi moraile toh tai khotom kuribo ko thaka. Enika ase. Etu time te kahani ekta thakise na bujhi na? Oi, kahani toh bishi dangor kotha ase. Moi jun tu maiki ekta la kahani koi thakise. Oi, etu ajikali tai etu jani la. Kiba ke khushi pai thakise. Moi jani ase hoile tai nakobo. Etu maiki ekta ke khushi pai na kahani mari thakise le. Pura ekta ro me chinna ro saina paro. Oh, etu tu etu pat na. Etu pati bishi enjoy ase. Aro etia moikhan enika hobo bi bhabna thaka nai de. Sita siti koa ase. Hoile bi eni aji tu enika he. Etu. Moi bi first bite kuribo. Hoile bi Mon town te bhat kha tu bishi taste ekta alag ase. Aro moi request kuribo, DM kuribi moikhan ke comments te. So let's enjoy together na. Etu koribo. Moi kot kot te berai thakile moi la sathi ase. Aru ekdin moi jun gumti ekta te phasise na. Hoi, hoi. Etu tu aru etu manu para marise ni koina. Manu la gumti thakise koila na. Manu para marise ni koina tu etu hani para kamura para ya khai para ko aru. Moi tu sathi para ki para tiu korise ni koina poi khai. Hoi, tai la bhai para enika koa tu aru bisi problem. Problem hi nohoi, funny bi bisi funny thakise, aro khontor bi bisi phaltu thakise moikhan la life te. Hoile bi aji tu alag alag life te jai na etia after bi 15 years, after bi 15 years, 16 years piche te aji meet kura ase. To enika history mari na khabo karne shuru kura la ase. Etu kauri la mangso howa para ase. Sathi tu anda kori tai bi khai dina pabo thaka. Poila tu moi anda bisi khai de. Anda tu boil aro kata eku hisab nai. Khai de. Moi tu, moi khan anda kha tu moi tu top te thakise la. Chington wan, Chington moi jun tan la anda khai de. Mane tai para tu anda anise de. Pakai na khai. Ekta wala tu bhal pabo, ekta wala tu bacha pabo, ekta wala tu bhal pabo, ekta wala tu bacha pabo. Ki hoise koise? Duita khang la ta ase koise. Oh, tai para gorom nokura ke enika korile enika hobo. Ekta wala tu ma otai dina olo otai je koise tai gorom. Aru guys, etia kobole mon thaka tu etia moikhan bacha time te eklo aha khan etia Delhi, Mumbai te boha ase. Aru etia moikhan parise koile hoping for the pray na, ekjon ekjon ke pray kuri thakibo aru bishi hope ase pray ke tu ekdin tu enika mili na eklo khabole bhabna kuribo. Enika alag alag thakile bi mili na khabole para ekta tu bishi dangor kotha ase. To eni pray kuri thakibi. Hoi. Aru ekta kahani napara toh, moi juntu bacha time te na thaki. Tai bi bacha pokise, tai la kokai la, moi bi moi la kokai la bacha pokise. To eneka cloud khan bi ahibo aru pani bi giribo, tupni bi nel bi eneka lagi do na. Ena time te tu bacha duita ke khomai jabole ekdam koshish kuri na khomabole di dibo. Chupu jus bra. Hoi. Ena kuri na ekdin ami te gas te pukhi na rakhi dia nohoi. Etu ase. Hoile bi aru etia kun kun try kuri ase na? Post dangor wala ke bandi na rakhi diye tai toh. Kun kun try kuri ase, eni janibi. Etia kun kun bacha pukhi. Moi jun etu toh kile khilise koile toh, moi jun ball khilibo koi na. Football khilibo koi na, bacha toh kitia khomabo etu bhabna. Mocha thakise etu la life toh. Aru sita dide moikhan la life nishina tu etia tu kun bi nai. Biya te hoile, bhal te hoile, moikhan te bishi thakise. Etia tu 3 saal pongchise hoile tu school te. Olop 5, 6 years pongchise hoile tu aru hostel te. To ghor te bohibole nidi. Bosti la ki kahani ase najana type te olai jai. Bosti te naporai na ajikali. Kun najana. Youth la life te bi moikhan age ase. Biya la rasta te jor la line te hoile bi, ki ki la line te hoile moikhan la besi, besi bhal ase. No? Ajikali moi chor kura tu manu la chor kura koa nohoi. Moikhan moikhan la na. Moikhan moikhan ma baba khan jai jabo, etu piche te faltu kura koa. Ghor bitor te na. Hoile bi bishi bhal ase. Hoile bi ajikali koi, bhat khotom hoise ro. Bhat to banai na ase ro. Ekbar stop kuro re, etu da. Etu din moi aro sati moi to etu mokai la bagan eni group kurina kuri thake to. To enika kuribole jaise. Ja time te moi pani bi pukhi na ahise. Hoile last te moikhan olop jamla olaise, bacha time te na. To tai khan ke chari na moi jai jaise. Moi bi moi to na. To tai khan ki kuri thakise moi ki jani. Hoile moi mon biya paisile tai khan la mokai bi biya, biya hoise. Bhal tai khan. Aru ekta etu Salem na. Salem moi jun palise, murgi ekta palise. Pala tu thik anda dia la time te tu bemar ahi jaise ro. Bemar aha para tu, aru mon ba etu summer vacation te sati ekta ahise. Tu jun la murgi tu muri jala tu khai dibo, tai tel kinibo koise. Tel kine ghee kinise naki moi hisab te no. Aru fry kuru koa time te tu jui bishi heat howa tu jui olai ja. To sati tu, aya, tel tu ki hoise kune na sar, moi tu murgi mangso pak dali dise. Joi olai na to hoise, sati la matha tu pura khatam. Khalas kuri dise. Bishi bia lage moi khan to. Aro hoile bi etu time te to faltu la kotha bi bishi ase na. Bhal line te bi bishi thakise. To aro ki misa kobo, ajikali la generation te moi kiba kobole mon thaka to, hoi, learn kuribi forefathers la time bi na. Hoile bi etia generation bi learn kuribi. Hoile bi forefathers, etu baba la, baba khan la history to kitia bi napahoribi na. Etu to hosa na. Right. Sita ase, sita na misa ase? Sita na misa ase? Aru ekta ene kha ase hoile kitia log pabo najane. Biya bi bishi biya thakise, aru bhal bi bishi bhal thakise. Hoile bi bhal bi bishi bhal thakise. Youth te bi kile koile tu, etu bacha time la tu ajikali bishi miss kuri. Aru bas chabole mon na. Colony te hala chila thakiba. Tai joni hobo, tai joni hobo. Oh, chor kurle bi, na. Ki ki hoile bi na. Tahan, tai la bacha khan pra kha loa etu bi najane de. All ta moi jon ke, moi joni hobo, tai joni hobo. Aru etu third class thakise etu time. Pet lan, pet nare ase etu. Let me try some. Mane third class means moi jon la naam loi ja karone ekdum biya thake. Kiba saman ekta harai na pabo. Etu moi duijon he hobo, etu taijon he hobo. Ena koa type na. Mane moi jon to bhal tu na. Busti manu khan sai na thakise koile tu biya napai dibi. Mane moi jon bi apni khan ke ki na comment neterai thaki na aji tera ase. Khaile bi moi jon tai la ghor la aru moi la ghor la bishi bhag khai hoile bi. Chutu haraile bi moi jon he hobo, dangor khaile bi moi jon he hobo, ena busti manu khan. Etu ekta thaki jai na. Especially man la colony khan na. Etu hoile bi kim jago, eta te biya ba tu nai, kile mane Christian la jaga ase na. Moikhan tu. Titi story na tiki jai koile tu hoi jai. Murgi hari jai koile tu duijon pra kha ase, eneka sita koi dibo. Moi tu nabi de na, kunuba hasi thakibo de. Hoile bi, koa nishina, sa ase, sa ase koile tu subscribe kuri dibi. Kunba bi aha nathaki to subscriber to. Kunba like nakuri to. Oi. Morom pra subscribe aro like kuri dibi. Kila mane we are good friend. Eneka kobo. Eni bhal sadi khan ase. Aro tate bacha time pra dangor hala ase. Aro moment te rukhi thaka nishina. Isor pra time bhal dina aji tu eni milibo pare ase. Aiya, bandha gobi kha tu eneka bhat aro mangso logote moi ki kobi bhat. Eneka na. Eneka hobo. Aji moi jun ena enjoy kura tu na. Apni morile bi, moi morile bi, etu video tu thakibole ase. Etu time te ena thakise, etu duita na. Ekta time te. Thakibo. Ekta time te man la colony te moi jun bi heru gani thakise. Aru tu piyaj khan na. Etu begai thakibo de. Manu khan famous kuribo. Aru bhal line nai nai. Saman biya hoise, nohole saman harai jai gole, olta manu thakibo, olta moi jun ke, duijone hobo, duijone hobo koina koa khan na. Oh, bishi ase. Hoile bi eku nai, etia tu Isor morom pra. Aru ajikali tu tahan miss kuri jai bosti manu khan pra. Etu time te eneka khetaile bi najai na, tai ajikali tu hoi jai. Ahibi koile nai na. Eneka korile bi nai koina hala kuri ase. Apni tu kiba nakhai naki tomato tu? Moi tu ending te khabo koina rakha aro. Etu nishina ase. Etu pet nabikhabole na. Tomato khaile bishi strong hoi de. Nahi hoga. Wah. Oh my God. Bishi bhal ase. Bishi taste ase. Etu nari paise, nari ekta khai dibo. Roka, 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 roki, roka, roka. To guys, ati rado. Hoise, mangso bi khatam hoise, bhat bi khatam hoise. Aji la tu yate last kuribo. Aru kun kun sai ase, don't forget to subscribe to my friend channel. So, sure, I hope you, chalo, chalo, enjoy this video. So, let's pray for each other. So, bye. To, sir, guys, etu moi la sathi moi jun tu 9 sal na 8 sal hoise, moi jun log kina pai na. 15 years eneka hoise. Moi na jani ta khabar. Apni etu tate jai jabi je na. After kini, 15, 14 years hoise. Etu bichira aji ena Christmas te aha para ena log pabole para ase. To aro ahibole la din te bi log pabo nishina, jai jabo nishina lagi ase. To aro ketia log pabo, bhal para log pai thakibo. Thik ase. Aro apni bi kot kot te jaile bi moi karne pray kuri dibi, aro moi bi kot kot thakile bi moi apni karne bi moi bi eneka pray kuri dibo koina etu janai di ase to. Moi jun aji enjoy kura nishina, aji eneka hasi moja kura nishina, aro next time bi ena kuribo koina etu janai di ase. Bhal din ahibo koina, hoi, moikhan sob etu hope kura ase, aro apni khan bi pray kuri dibi. Enika kun kun mili na thaki, bacha time te moikhan mili thaka nishina, aro apni khan bi, apni khan la childhood la memory te ani kena ekjon ekjon ke morom kuribi. Full hoise ro. Subscribe aro like tu napahoribi. To viewers, aji yate iman di end kuri dibo. To next video te log pai thakibo. Thik ase. Chalo, bye bye. Bye bye. Etu tu phekabole.